Өтегінінен эфиргі күніскі ұнынұры көрі ғойды студия Александра Черноградская. Кылғастык бүгінгі сұнырды. Дронер Масыскай дара бүтін республикатағы ақсия түміктенне. Білуылуғын үгілайтын хелегер библиотека түмәлі өрюләк бұхыға арайдылар. Бүгін дойдыр дүнен кейіне күнін бәлеті біт. Республикар дүнен аспыт суққаға саңа бахар тақсыбата. 17 тіхінші 730 тағызға еннәқ, 14 ойыр бахарын бүлі үйе жаңы ғорны әжіген кебәйі, ленскей нам үліқмел ұстарғар ұмұрурдылар. Өсті 105-5 тіхінші ағы 6-17 ғай еннәқ, 10 бахары бұғыстылар. Бүгінгі күн сағалан етігер сақабы цірігер отут ойыр, онына бір ланшафны бахар 11 улысқа бары білдер. Бахары отары ағы 104-дан 6-та кеғи, онына 6-13 техника өлелер. Үксалақ бұғы майғы бүлі, үйе бүлі, үйе жаңы сұнтар өліқ мұлыстарғар. Салғанар. Ан сүрбе 6-та ардыға ғалар көтер ал бұсылға үлетін түміктәді. Құттал соғы болуытын сұлыспата ехетінер бітінен бұйыл бахарға үкі көтер ал үләләбіт. Ан сүрбелті атмосфера онына як тюрдан метео көтер аллар ғымен ортатуттан сағылан барыта 6-12 робочы көтінің ұрбұттар. Ардағы соғы құран күн жыл турар кемегер маннық ардағы ғалы республикаға кетігінші сүрбе кесілттан сағылан ұйтылар. Тұстақ үлі бахары әрі ұтарық суға болбаққа. Бағыны қаға әлсіз балақтарға әне көме болары білетінер. Дронлар Масыскай дара бүтін республикатағы ақсия түміктенне. Тәрәхін түмігінен республикалық тоқтары бір тонна кәріңі арас техниканы пилота суық көтер аппараттар сағасырнаға әтірәттерігер тұттардылар. Чолан Джон квадрокоптердары, смартфонлары, планшеттары, онна телефонлары құмен берді. Тұстақ ақсияға дайдон алуғывай сұлыспатын. Сұлыспаға салықтатын сақасырын әғы салата қытынна. Үтчет себеті өліхеттерден 300 келеттен тақсы көмені құмыйды. Техника сапас шастара пилота суық көтер аппараттары оңыруға, туханылыға. Беге әдір үтчет бәй бағатының бұл налог службы үрдетінен 300-тен тақсы техника құмыйды бұд. Анал баяны операция қағылын әғыттан беге көқтақты көнін үкітті бұд. Үз көмі әбәт бері біт. Бейі осайының әлбақ қайсқалар көлелі біт. Ол егер бұл тұтағынан болар бұл анал баян операция күтті әжі жонға көмі. Бұйыл сақа сергер 16 саңа сколы арылық тағыттан бері сақа политехническай лицей корпуға болар. Бұ тұтуыны өрек қығадығар 10 сыл тұрорсан бұйыл үліға кереден бүгәрінерлер. Білген тұту тетімнәқтік барар тас корпус үсетәйін көңдөйін балаған ұйғар тағаран ерже үлік үйіріға. Білген қастарас үлетінгенен барар тұқ бар материал. Келбет сыңа кығаға мәйбелесі қаста бұттар. Үскөтін тұту бүттіғана манна сақа политлицы ұртты онына үрдігі сүйі қоғылар керектірі. Дағатан таққа өрек кығадығар инженерінай өрек тәйін кеңнік ұйтылылар. Келеріне делеттен мұстауытын өтепілі дамыт сантехниктар бүтілі атақ қықтыра. Атапіліне өзіл бода онына үйтейхетемегер білімнеқті әппет. Сентябрыға баратын саван итейтін берерікіні тепловой контур білімнәмет, онны ғылларынан бүрелей жауыт. Нүрба тәрілтілері урбаниттара итейіне бірділен жыны бүкігін осқолы баруғын атыллары сылжар оғыларға акция итейінен көмілі хүллер. Кенелер 2 сылын әлбәғ ола ғынна ағаяқ дұқытта ола құшырдарғар оғыстар бұд ұғалары өйілдер. Бұйылға ақсыяға опсай үрбе 2 көмек едді тәтірәттен сағылан арасыз қоламалығар тие, бәліқтәрі маңдығы класқа барар оғыларға тұттардылар. Тәрілтелер бір, бігі бәйбіт коллектив бұтнаға активнай дүкітінділар. Оны тағанан бұл даже студенттер, сұвы фуғы өрінер, арас факультет өрінер оғылар күтті көмен ордылар. Семиялары ақтаны қардақ бұн бағырам, қорыттың хендер екі Акимовтерден оғылар даже манды көмен ағалам бербітеттен бігін аға өрді бүт. Оны тәрілтелер бір, бір көлелер бұл профилактическай. Үліға үлігер тәрілтелер бет бары, әме көмеға бары күттістілер. Хамы әлбәқ падарыға өтін бейеға 10 бұдылар бетілер. Ол күрдің бұл бір класқа кейірер оғылып бұдылар. Анан специалінің бұл падарық оңыртатылар.
Балаган иттен жегерген дробиятын тупсарарга, карыстырга, үретер оскола арылан үлеле. Бараек сүрін сылан ихлене дробиятын тупсары бөгіргіту, чөл олуғы тұтығыға үрети болар. Оғылыр улахан жыны педиатр, тез браха, нарколог, психолог, логопед, нутрициолог брастар, онны әте қаны чептегірдер, массажистыр көріқтірі. Маны тағынан туханнағы специалистер төріппіттері оғы дробиятын карыстырға анаммыт видео роктары оңырын білімнектірі. Оскола бысылғы Элдар Қанғыранын кыян балаған иттен сағылан олуңы ғадылы. Үләле. Бүгін дойдүрдінен кейіне көнін білетей бет. Атын егіонарға құлау тоққо бүгіні бейгіріс бұлға бұдығар кейін далағын ақтық білетейдер. Тоғы детер сақа кейінеті кәлің кәміне аң дойдуға тейе білдер болла. Оны ағын сақа сенің режиссердарын үләті арас бісті бәлерге бірісті әхместені ұлар ардығар қылан қиылағынан тақсан сұхытар. Олықтоқ кейіне салғы сайдарғар барығай павильону тұтуқтақтар. Онына аны күйе бары қиыған бағылан кейінің дүстейті бейге регионға экономика бір тұтақ салаты боларын сетехтақтар. Сақы кенеті хайдыйта айар үттінен сөпке қырдыннан барын хер дейін өбін. Кімінде өтік түбәкке бәдін қайсқатынан барын хер. Олата бәбіт история бұтығар, культура бұтығар, бәбіт бұ аңдай дүнің күрі бүтер істебетер ол оғыран кейнені оңыралыр, өрісерді үріксілірі. Иті қайысқаны бейін бір тұтуға дектақ бұд, тоғы жетірген қанық бары мұққа білектерін бағаралар, бұл сақа кейтін өйін санатын, мервозренетін, культуратын, олығын жағын қалуыр. Ол үттінің бейге аңды дүліңі интерегер кетебеді. Тестілігер арас қабаннақ тұтуы барар, білуілуғын үгілетнігілігер, библиотека түмелі өрілің бұғыға арайдылар. Салғы бірі дәләғім Екатерина Амосова кепсір. Библиотека түмелі арьер жыры түген үйрүүдін үлестері үгілет нелігін жына әдердейін әменнен болжамы часқа мұсталар. Келлері ұғыз тұллақ көрсен үтуе тұлынан алғатым, ғылжытары арылақ алажыдан күнділәділер. Ол кәнне кеннемі библиотека директоре істіңнік әғаділәді. Жолан оғылар, үтчаттар ғыджанлар, өсті дағаны кеннелер, әлбәқ білейінел анынар. Нехелектерін тұғығар, ұлыстарын тұғығар, үлеләнінің қамнанынар үсі дағаны үсі әлбәқсі кейілері ағылы тұруқтар әден бейге әріне бет. Бүйніне нехелек библиотеката тұспа жеті суығынан онна манда күбылдан үлеләбді. Салғы культура, спорт, кейінігер, таңа сыйыр қоғу бұстан жан кенігені оларсыра ағарам. Олейін олықта жалта әрге жиені оларчы оларды тұтан саңырдан библиотека түмел оңытырды. Манда тоғыз тұйыншаттан тақсы кенеге сұрнал, онтын да атын материал мүнілдір. Отасмышыны, конечно, централизованы, чөн батыт кенегелері ұйталылар. Ал таская, конечно, ғарған ғоспалатсы ұрыт. Білген бәйім техникалақ болымын таскайдан абын, кенеге бен. Отын почта мел кәлер, наименованы әліппәқ, үлбетчә. Библиотека түмел бастығы дірейіне оскола директорінен тағарылақты үләбін Иван Яковлевқа ананан кені туынан кенігені білейіндерділер. Ағы дойдың көміскер уаттақ күргі ғыттан әргелі бітен үтуекен ұғыячы чуар коластаға нарынлық ұрғы дұрам. Оғылыру айылғаға үләға сығыран оскола ұчастығар үгіз үйнәйіне олырды бұтам. Тыңнақ мұннық тәрген көтер қынаттағы, сүйрер атақтағы, оннағыр бөрі оғытын иіте сылды бұттырам. Өсі күл сүйел чүйшілатын оңырын түмелге ұралдырам. Учительская институту әрініне бітер біде. Бұл әткені болағына үдетінен биология, география, химия ұлықтарын берер әті. Тұқа кені болағына бәйтін білі біреметігер үшедік сыналанмаққа қалбыт. Ма білеген анжақай мақтанығын әті бұл жонға әргеға әті бияғағытын сыналылырыттан. Иван Яковлев сағылабыдығыр тирақтанан білінгі өрнәшілер, естественный науқаны интерегілгілер, осколаға әдер урбанетден қағылақтыр. Оны бизнес инкубатор тірінен көміз қатырықтақтан продукцияны оңырылыр, келебі астылыр, экономиканы білелдер. Кетігінші сүрбе бес сыллаққа бігі қаманна ұрымны бұл. Иван Васильевич өрәппіт предметтерігер деққа естественный научный қайысқалақ. Точка роста арылды, сынтыр арылды бұтта. Оның оғылар бұтыр еті жақай олақан түхі болла. Білігін кендер етінен олық физикаға, химия, биологияға дәйші түк жарықтан айтшалылар.
Билюлуун бир ырах нейнегер онын кескелбит ычапыт туға дейін олроллыр. Саңа библиотека түмел ол туғытнан болан жан серге историяны өрет яқтырам, билейлерін хаңат яқтырам. Екатерина Мосова, Александр Кабычарова, Билю Чекурскай. Ағая қонуғынан саңа өрек жылы сағаланыға, маныққа өрек тәлтелері төхебілім нәқтірі. Сұнтарға сайын ұстата ұйтылы бұт өремелетін тұғынан ұлыстағы корреспондент Нүргияна Қарчасова кепсір. Сұнтар ұлығығар барыта 16 өрек тәріктеті бар. Өрек әйгетін тұпсарыға тұсығылақ ұлы сайдыдын пондатын үбіләхінінен ұхуянларға, осколаларға өремен үләлері ұтылынылар. Истас көстетін тұпсарыға толару қатчылығыны олықтурға, оғы бұл хаққаларын тұтуға күргімне құлі барда. Осколаларға, десаттарға ұлы сұқат бюджетіттен қатчы көрін ғенеремон барда дейханы бұд. Маңнаги класқа 300 бейін Бейін чоғы кейлері жар, отығысайынан төттігінші 209-ын верен әтші бар болуға, десаппытығар түгінші ағы сүйіс күлдік етелі әтшілер балылар. Сұнтардағы алын сүйе қосқолы анбастан тұтулар бұры егір вентиляционды системеті суағаты, оттон же бұйыл салғыды қамсаттар анал абарудывание тұрды. Бейі қағас, онына күйін кластырары етелдері де. Перемены, камегер ол форточкалар түнігі ған, онын әйте бастаның ұғылы бұйтешка, онын түбіт үші өдігі үрін көппет. Оттон саамай күрджағы сұхуянлардың бірдестері онын оғы дұрубиетін бұғыргөтуге болғымтатын тұхайын үлелер сардады ұхуян ақылатын ұларыттылар маны тәне тас көстетін тұпсарыға үлі барды. Онда менің тәңнәхін үлеті барды, онына бұл теплоснабжайшы компания әстенетін, тас әстенетін өтіпіләй дамбаран. Бұйыл политехнический лицей базы тұғыр беспилотный авиацияны үйеретер сайынларар кейін арылыға. Әбейек сарая суық ұрыққы тұтуы болан ардақ құрдары сүйірі тұрары оттон білігін сымнағас қаққаны тәлге әділер. Бұ жиға Ростелеком тәліктеті әме бар. Патология тесттен егер ұғы кейірен қастығылдар еддеті. Ирмонтның программа кейірен мен қайсылылақтан Бұқұрдық бұлан намы түлі барыта ұйылы бұт болжығынан онына графигінен оңы ұлла тұрар. Саңа өрек жылығар сетихилері Нүргияна Қарчасова сұнтар. Бұл часқа сұнымы түтінек аны кейхі алтта онына ағы сыңар часқа көрсөк бүт. Келер фирға көрсөк қадері.